Պայքար արքայութեան համար։ Արքայութիւնը երազողներուն համար չէ, այլ անոնց համար, որոնք կը պայքարին արքայութեան երազը իրականութեան վերածելու համար։ Աշխարհ չի գթար արքայութիւն երազողներուն, բայց ան օր մը արքայութեան համար պայքարողներուն գթութիւնը պիտի հայցէ, ինչպէս հարուստը հայցեց Աբրահամին գթութիւնը։